السلام عليكم. نواصلوا نشاطنا هذه المرة مع la page 67 du livre de français 3e AP دايما. دونك الصفحة 67 من كتاب اللغة الفرنسية للسنة الثالثة. نبداو بسم الله. Alors, dis le dialogue avec tes camarades. Dis le dialogue avec tes camarades. قول الحوار مع زملائك. احنا رحنا في البيت. Donc, tu peux redire ou dire le dialogue avec tes parents, ton frère, ta soeur ou tout seul. مهم سي نتمكن من اللغة ويكون عندي نطق سليم. Alors, نبداو بسم الله. Prends ton chien avec toi. Prends ton chien avec toi. Je suis très content de l'emmener avec moi. Je suis très content de l'emmener avec moi. Donc, قال لك dis le dialogue. Le dialogue سبق قلنا هو حوار بين شخصين أو أكثر. Les personnages de ce dialogue, Anna, la maman et Shafiq. Shafiq porte son chien. Alors la maman, prends ton chien avec toi. Je suis très content de l'emmener avec moi. Prends ton chien avec toi. Je suis très content de l'emmener avec moi. Donc, prends ton chien avec toi. خد كلبك معك. Je suis très content de l'emmener avec moi. أنا فرح لأخذه معي. Chien. Chien. يقولنا CH, c'est le son ch. Chien. IEN, yen. Yen, yen. Chien. Yen. Prends, prends, خد, prends, prends, en, en, emmener, emmener, en, me, né, en, me, né, en, chien, prend, emmener. Yen, IEN, yen. EM. نواصل. لي اقرأ. Alors قلنا IEN, yen. EM. Yen, mien, nien, lien, rien, dien, tien, sien, vient. Ah ouais? Yen, mien, nien, lien, rien, dien, tien, sien et vient. EN, en. Ment, non, lent, rend, dans, temps, sans, vent. Naudo, en. Ment, non, lent, rend, dans, temps, sans et finalement vent. En, EM. Ment, non, lent, rend, dans, temps, sans, vent. Yen, en, EM. En, EN. Yen. نعاودو نرجعو هنا. yen. Chien. En. Prend. En, EM. Emmener. Yen,
en en, en em. نواصلوا مع التمرين الموالي. Lève la main quand tu entends en ou yen. Lève la main quand tu entends en, en ou yen. Alors, on a une petite fille avec sa guitare. Quand on a une guitare, on joue à la musique, elle joue à la guitare. Le garçon s'appelle musicien. La fille, on musicienne. Musicienne. On a Clémentine. Clémentine. On a dent. Chien. Magicien. ساحر. Magicien. الظرف البريدي اسمه enveloppe. Donc je reprends. Musicienne. Clémentine. Dent. Chien. Magicien. Et finalement enveloppe. نواصلوا مع التمرين الثالث قبل الأخير. قال لك mets en ordre les syllabes pour obtenir un mot. Donc هنا عندي كلمة les syllabes تاوعها والمقاطع تاوعها راهم مخلطينهم ماهوش مرتبين. دونك هاد التمرين كاين اللي راح يجيهم سهل وكاين اللي راح يجيهم نوعا ما صعب. الاولياء باش يسهلوا لهم ويجي الحل بسيط. باغ اكزومبل هنا عندي انا راني قلت لكم راني نتعامل مع الاولياء، نتوما تشرحوا لابنائكم. هنا عندي musicienne، enveloppe، clémentine et magicien. هاد الكلمات راني كاتبتهم ديجا هنايا، دونك ما نعاودش نرتبهم لكم. دونك qu'est-ce que vous allez faire؟ راح تشدوا باغ اكزومبل كيما هنايا كليمونتين، ها هي جزأتها المقاطع لي سيلاب. فوالا. من بعد هاد لي سيلاب عملتهم دي بوت بابيي. فوالا فوالا اي فوالا. ها فوالا. ونعطيهم لابني ولا لبنتي على شكل لعبه ويستمتع في ترتيب الكلمات. نعاودو نقولوا واحد الكلام هضرنا في بدايه الموسم اللي هو اطراء الرصيد اللغوي للطفل. يعني هذه ترتيب الجمل، ترتيب الكلمات تكونوا متلاصقين، ولا جمله لازم نفرق ما بين الكلمات، كلمه نفرق ما بين لي سيلاب نعاود نشكل كلمه اخرى. هذه لازم تكون عندي رصيد لغوي نقد ارتكز عليه. دونك نعاودو نقولوا توجور حكايه الرصيد اللغوي. il faut toujours enrichir le vocabulaire de votre enfant. c'est-à-dire كل يوم نعلمه كلمه كلمتين. دونك نعطي له هادو ويبدا يقرا يرتب حتى يلقى الكلمه الصحيحه. الوغ الاولياء اللي حابين يقسموهم ويعملوا اللعبه فوالا. دونك راني دايرت لكم لي سيلاب. recopier chaque syllabe في un morceau de papier وعطيوه للصغار وهما يستمتعوا، يغيروا شويه من التلفاز، يغيروا من اللعب، يلعبوا بطريقه اذكى وبطريقه ممتعه تخليهم يتعلموا حاجه جديده. دونك كليمونتين، ماجيسيان، انفلوب اي ميوزيسيان. هادو هما لي سيلاب. شاك سيلاب حطوها في ورقه وعطيو لهم يرتبوا الكلمات، خليهم يستمتعوا ويتعلموا en même temps. En dernier قال لك écris dans ton cahier en en em et yen. الكتابه ما لازمش توقف، القراءه ما لازمش توقف. لا توقفتوا في هذه المرحله في شهر جوان في شهر اكتوبر نقد نقول لكم اللي راح تكونوا ناسين كل شيء. الكتابه والقراءه ويا ربي سطر ولا 4 كلمات ولا نيمبورط كوا، مي الكتابه والقراءه ما نتوقفوش عليهم. نعاود نرجع لكم بسرعه. ين en en em mien, nien, lien, rien.
dien, tien, sien, viens. En, en, mon, non, l'on, rend, dans, ton, son et vont. En, mon, non, l'on, rend, dans, ton, son et vont. توفيق.